Isamu uani sisorarami. Isamu. Iluarusussuaq, kiassuaq. Plus 60. 30. 28-rsortuugunarpoq maanga. Ullaap tungaa. Ullaap qulinut Isamu iterpoq. Uanga arfinernut itileriallarama qiiarsuaq aircondition tamakkersoqatittoorsimagatsigit. Qiiarsuarlunga, quiarteriarlunga. Sininniaqqikkama. Ilami tungiisaannarmik qipeqarakku. Sininniaqqikkama. Uulingaarama sininnaveerujussuarlunga. Kamaasialerlunga, tujuululerlunga. Isamut tungi qipiatsigeriarlugu aamma qiianarpallaaqimmat allarit taavani oqorsaatigallugu qujanartumik sinileqqissimavunga. Tippimi qinissamaarpunga uanga. Nillertumik sinissinnaarpasinngilanga. Meerartarput nillertumik sinilluangaarami 10 timer sinippoq. Qulinut aatsaat iterpoq. Iluaq 30 gradersorpugut maani Mallorcami, Magalufimi. Ullumikkut pilersaaritaa Isamup. Pilersaaruteqarnata maani hotelit nalittarfianeerujoortut. 1-imiit 10-mut manna hotelerput. Nalilissagukku. Ma 8. Magalufiliassagissi manna hotel innersuussinnaavarput. Siniffipput, Isamut siniffia. Sumut? Pinnguartarfimmi. Kathmandu Park. Aamma isikkiipput. Højdeskrækkeqalaartuulluni ajuusangajattarpoq Isamut uaniikkaangat. Niende sal qullerpaami. Aamma naluttarfik siulleq ikanippoq tullia, taava aamma ikanippoq pingajuat. Ullut tamaasa arlaannik susassaqartitsisarput. Sissaq kananeerarsuarmiippoq, neriniartarfippassuit kananiipput. Kathmandu Park alakkalerparput neriartulaariarluta. Assigiinngitsunik sammisassavarput Kathmandu Parki. Meeqqanut misilitassat, silami minigolfi, filmertarfik, aamma suunerput. Sivisulaartumik taakaniinniarpasippoq. Qasulluta aasiit angerlassuugut. Perliliutigaluta. Unnugu kisianni ila angakkuaqattaartoqarniarami takutitsilluni. Angumererusupparput taanna hotelitsinni. Magic show. Neriarluta taava isuttualerpugut. Neriartupallappugut. TikTokikkut takunikuussagut iserfigillattaarpagut. Supportunillu ulikkaarluni. Aamma makkua. Supportut. Una kiagunnermut supportitseqattaarujoorpugut. Sissaq kananeerarsuarmiippoq. Maanngaanniit Kathmandu Parkimukassuugut. Taava illutaanut isissuugut taavalu minigolferluta silami ivikkani. Taava ulloq alla nalukkiarlutalu allat misilissavagut. Aamma tassungaqqissinnaallutalu. Hotelitsinni bestiligatta sunaaffa tilbudeqartaginnga. Ippassaq misissoratsigit unnukkut iserniaraluaratta unnukkuinnaq 500 qassit naligivaa. Taava ikani 400-ungajak. Aap. Cirka. Ullumikkut iseritta, taava ulloq alla piumallerit iseqqissinnaalluta. Tuapassinnaalluta. Angigami, taava misilitassat assigiinngitsorpassuullutik aamma naluttarfeertaqarluni. Taava massakkut illutaanut iseriarluta minigolferlutalu taava ulloq alla sinneri misilikkumaarpagut. Tassarput. Oh my God. Illu. Aporfissaq, aporfissaq. Aporfissaq. Aana. Tarrarsuutaannarmut iserpugut. Aana. Aana. Cold enough to make your teeth chatter. Kakkaak. Kathmandu Parkimi aktivitetit tullia pivarput. Ullut allat sinneri piumaarpagut. Qama illuit iluani eqqarnerpugut atannguaq takutitagut massakkut minigolferpugut silami kiappallaangajaavoq. Sandaleqarusunngisaannarnikoq. Sandaleqalerpoq. Kataannaavilluk. Qissisimaarialaalerpugut. Arfineq-marlunngoriartorpoq. Kathmandu Parkimi pinnguartarfittaanittoq. Blackbird. Ribs. Neriffiup nalaaniinni pilersukkat. Hello, hello. Hello. Sutaaravit? Messi. Ronaldoqarlutillu massakkut. Nerereernikuulluta pisuttuarujooratta Magaluf qeqqani. Magaluf sapiiserfigatsigit. Sapiisernikut aajuku. Inuuneq akigillugu qummugigitaagatta. Slingshotteramik. Ai, ajoq isiginnaarlugu. Nukitsiniarnaqissi. Ingammik samagilagit. Sama. Takuuk. Aaqqatilik. Guitar. 96, 180. 198. Nerilerpugut. Nalunaaqutaq qassinngorpa? Aatsaat taama unnutsigisumik neriartigu. Aperila. Soorlu taama unnutsigisumik aatsaat neriartilersugut? Neriartortarami inuit, ima unnukkut neriartukaasarput aamma kanunga aamma arlaannik pisuttuarlutik. Taava. Ila seqinneqarikkaanni iluaallannerusarami. Ja. Laasare. Qiviaqiguk. Kammattaliaasiit naaputta. Hej, Isamu. Sutorpit? Spaghetti bolognese, uden bolognese. Ippassaq cheeseburger uden cheese. Ila. Illit suut? Paella. Spansk specialitet, paella. Pommes. Taava riisitat. Yeah, thank you. Okay. Gracias. Ja. Toki pe. Kinaringa millukusukaasaqalerma oqartoq. Aqimoosa iniussineq. 14. juli. 36. Arnarpinun sun misilikkusukkaanni nerereerinni. Ikku aalisakkat isigalissartik. Neritinniaruttugut. Oh my God. Hej, ja. Qanoq ippa? Ajo. Ilissiut misili. Godmorgen. Good morning. 14. juli. 36 år. Nalliuttoq. Hotelitsinni. Ippassaq. Nuiaqarnani seqineq uunavissornikuuvoq. Ullumikkut Musa inuuliani. Massakkut qannissaaniippugut. Ataatsinut. Ataatseqaqqa ingerlassuugut hotelitsinninngaanniit. Ataatsinut Musap nalipaat sussanersugut. Surprise-issavarput, Isamut kisianni nalunngilarput. Ullorpassuit isertuunnikuuarput. Surprise, surprise. Inuuliani pissaaq. Pissanganaq. Taamaallaat piumasaqaatigivarput. Skooq qassoq, seqinersiutit qassoq, allaritimik nassassuugut. Pissangavut. Sarsarpugut. Surprisertilerpunga. Sungiuffissatsinnut apuutilerpunga. Ikeqqummagu ikippara. Usinnit Amittuarpat ingerlaffigivugut Mallorcaannarsuarmi. Utaqqileraangatta. Mobilerujoortaraviila. Trøje taannalu. Messi, Messi. Apuuppugunngooq. Thank you. Thank you. Have a good day. Thank you, you too. Taakkulerput. Wow. Sulerpagummita. Sulersugut una Isamoq. Surprise! Wow. Qanoq ippa? Pissanganaq. Tamaasa marlukkaassasoq. Qanoq takorlooraluarpit? Aas takorluugaqarnaveersaaq, paasinaveersaaqqissaarlugu hint. Aatsaat paasilluarpara. Ja, ja. Pisaavugut. Surprisertitaavunga. Maangagooq. Takunissaa kisimi pissanganaq. Isamoq isertorsuataaravit? Aa, tupannerussagama. Aa? Ukulerpugut. What? Naluarput. Ilaannittaannartoqartarami. Tusaariasaaq. Pissanganaq. Sumiinnerpugut Mallorcami. Tarzan maanngakkaminnga. Aqquteqarami. Aa. Taamaammat taakku takusat aamma maleqqassuugut. Aa, aamma ukkusooq. Aa. Taava ajornannginnerussaaq tamakku. Uagunngooq Isamulu. Tassani immikkut. Naak. Okay, shall I explain the car to you? There's a hand only seat to put your foot, the big hand. Kaavilerpugut 2 timigooq. Aa, assa. Hvor you go? Brasiliansk bil. Ungilerakku kiattarnermut. Issiaviilu kissarujussuartarlutik. Pausertaqattaartussaagatta. Pauserpugut, qaqqarsuakkooriarluta ammut, taava massakkut aamma pausertarpoq. Ingasak, nuann, kiak. Pausertarfimmi ilaa, Isamoq. Biili qanoq ippat? Ajunnginnakujuullutik. Pauserfipput biilerluta. Qaqqarsuarmi. Aa. Innaannarsuakan. Kaaportoq. Haa, inga. Portorsuarsuarpoq. Aakan umiatsiaat naluara takusinnaanerisi. Aakanna. Kaa. Tassa taama portatik. Tamussipallalaaq. Neriffipput filmiliulaarpara. Ilakka tamussilaarnerani. Magaluffi uuma kianiippoq. Qaqqarsuakkooriarluta pikuuna ammukarluta biilini taakkuninnga. Taava aajuna neriffipput. 350 meteri ammut. Sanni. Angerlamut qoosereerluta. Naammasseqaarput 2 timer. Kiassuarsuarsuaq. Nuann. Ja, ila. Ila. Hotelitsinnukappallak. ¡Lanzamiento infinito! Hello. Pinnguarsuataarassi. Ha?